üstünü örtebilmek için onun her yaptığı Beni neden davranışa bir duymuyor kılıf kimse bulmaya ya? Beni çalışıyorsunuz. neden- Yok, Gerçekten neden yani size bunu de yap? yazık. Ya sen yaptıkları artık şeyleri- burada ben konuşayım. Onu sinirlenmeden. Çok ayıp. Sinirlenmeden. Esra abla. Çok ayıp. Esra abla. Ali ortada, tanıyanlar Esra abla arasın. duyuyor musunuz? Duyuyorum. Tamam. Duyuyorum. Doğan. Esra abla hani benim bu kadar iddialarım ortaya çıkıyor ya. Benimle ilgili herkes yorum yapıyor. Bütün kanıtlar, bütün lehler benim aleyhime değil mi her şey? Peki benim WhatsApp'a attığım mesajlar hiçbir şey neden ortaya Dün çıkmıyor? canlı yayında söylediğin sana nikah kıydırdım paranızı yedim gibi bir kelime söylemiş o mu? Evet o Bugün ne mesajları geldi? ortaya çıkarın. Daha sonra da hani ben de aklanayım bir şekilde. Şunu mu söylemeye Sonra da çalışıyor? boşanalım. Onu söyle Boşanacak. mesajı söyle sen. Dün canlı yayında söyledin. Tamam Boşanmak mesajı istiyormuş. söyledim. Ama siz hani bilmiyorum tenezzül edip mesaja bakmadınız bile. Benim Adres özel olarak. yazışma bakamıyoruz. Bilmiyorum, Bak, bunu siz sen bunu söyle çok diyorum. Zamanlar olağan değil mi? halde. Bakın Tamam şimdi da ben Ali söylesem bir dakika kim dinle. inanacak? Bak oradaki dediği şey, iddia ettiğin şey evlendim ben, evlilik yaptım. Bütün masrafları da biz karşıladık. Sizi tehdit etmemiş. Siz bu kişiyi Tamam. annen damat olarak, sen eş olarak seçmişsin. Bu kişiye gitmişsin, şikayette bulunmamışsın. Tamam. Demiyorsun ki ben evlendiğim kişide hata yaptım ya. Ben şu kişi diye görüyorsun. Evet. Nikah masasına otur, sen reşitsin. Nasıl diyorsun ben ayaklarım üzerine basıyorum. Tamam. Ondan sonra yaptığın masrafları artık talep edemezsin. Bu alacak. Yok masrafları talep etmiyorum. Anne O mesaj talep ediyor okuduysanız ya. içeriği var onun. O mesajın içeriği şu. Benim de hayatımda biri var diyor adam mesajın Hayır. ortasında. Ama bunu söyleyen Bu elinize sensin zaten. geçmedi mi? Kendi fotoğraf Biz attıktan mesaja sonra mı? bakamayız. Sen bunu boşanma Doğan, davası sen Doğan'ın açtığında fotoğrafını da ver, onun başına sen bunu neler ifade yapar. Aynı Kendi bir şey fotoğrafı- söylemek istiyorum. Bakın, Beni bir sevmiyor, benim dakika. fotoğrafımı da cüzdanda Annem taşımasın. Osman- O fotoğrafı Osman verir misin? Annem Osman sevgili buldu Ali bana İhsan dediklerin Beyciğim, mi? Ali İhsan Bey bir sen Doğa sen buraya Sinirlenmeyeceğiz, geldiğinde ben eşimi bulup boşanmak istiyorum. Boşanmak istiyorum Çünkü sonuna kendisi kadar. dini Hayatında nikahlı başkası var. bir beraberlik yaşıyor Tamam, oraya iddiasında kadar bulundun iyi. değil Evet, mi? doğru. Bundan dolayı ondan boşanmak istediğini Evet. söyledi. Biz bu soruyu tekrar yöneltelim. Şu anda bir beraberlik yaşıyor musunuz? Biriyle bir ilişkiniz var mı? Aynen Allah bize- şükür yok. Allah O aşkına mesaj yok ne ortaya demek? çıkarsa Yok var. efendim yok. Bugüne kadar ne olduğu ne olmasını istiyorum. Şu anda bu Doğa ile evliyken hayatınızda biri var mı? Doğan'ın yaptığı Evet evet. gibi. Yok. Kız Telefonlarda. arkadaşınız. Yok. Tamam sen hayatında Nerede? biri yok. Ben başkasıyla nikahlı uğraşırım. yaşıyorum. Doğan'ım sizinle ben konuşmuyordum. Her zaman arkadaşlarıma veriyordum telefonu biliyor musunuz? Sizin sesinizi duymam Niye için. arkadaşlar? Tamam benim sesimi duymak istemiyorum. Cüzdanındaki resmi Onu çıkar. söylemiyorum. Hayatını bildiğim için bana erkek fotoğrafı attığı Yani için. bir dakika. Hani benim sesimi duymak istemiyorsun. Zaten Okey. Doğa'yı da Bana arkadaşlar. bakma tenezzülünde bulun bir, tamam mı? Evet. Benden nefret ediyorsun, benim de sesimi senden. duymak istemiyorsun. O fotoğrafın senin cüzdanında ne işi var? Ya çıkar şu fotoğrafı. Yırt, burada yırtacaksın onu. Otur yerine, otur. Hayır, Otur. burada bir Tamam. yere gel. Kullanacaksın. Getir, Yırt. otur. Ben bunu boy fotoğrafı... Al fotoğrafını. Alabilir miyim? Ne oldu? Dün arkadaşları Tamam da bulunmasın arıyor. abla. Ali Bulunmasın böyledir, istemiyorum. böyledir, Benden böyledir. nefret eden adamın hayır. yanında benim fotoğrafım Esra Hanım. bulunmasın. Senden Dur mi bir nefret dakika. ediyor, sen mi ondan nefret ediyorsun? Hayır benden nefret edip arkadaşlarına beni dinletiyormuş ya kendi duymamak için. O zaman Bir dakika, resmi ben ona- onda Ne kadar bulunmasın. evli kaldınız siz bununla? 2 ay. 2 ay. Ne kadar süre aynı evin içerisinde yaşadınız eşinle? 2 ay işte. Kimin yanında kaldınız? Annemin. Senin annenin yanında. Evet. Gerçek bir evlilik birliği oldu mu yani? Hani siz aile olmayı başarabildiniz mi? Yoksa bunun Yok, için yok, değil. fazla mı gençsiniz? Fazla mı Cahil. heyecanlısınız? Aynen. Heyecan, cahillik. Evimizi tamam, bile doğru. onlara Bir bırakacaktık. saniye, hayır. O adam olsaydı. Sen bir evlilik yapabileceğini, evliliği sürdürebileceğini Ben hem evet. senin adına hem de Ali İhsan adına Yavaş, söylüyorum. hiç İnanıyor musunuz sinirlenmeden gerçekten? ablayla güzel Esra konuş, abla hadi. ben Ali'den kurtulduğum sürece bir evlilik yapıp hatta çocuğumun bile olacağına inanıyorum. Hayır bu zaten Olsun normal zaten, şartlarda olacak. Hayır o çocuğa bakabileceğime, eşime Bakabileceğim. sahip çıkabileceğime ama karşımdaki kişi Ali olmazsa evet ben bir evlilik kurabilirim. ama Ali ile de yola çıkarken bunun için evlilik yaptın. Ali ile karı koca olabileceğinize, bir aile Ben hiçbir olabileceğinize zaman Ali'yi inandın. kabul- Öyle bir şey Kullanmadım. değil. Niye? Ben eş olarak kabullenmedim Ali'yi. Niye Sen evlenirken hiç zorla mı? çalışmadın. Yok. O yüzden Ben mi en nikah baştan da dairesine sana gitti? demedim mi? O yüzden mi nikah Niye dairesine evlendin gitti? ya? Ben bakamazdım Hadi. sana. Ben en başta sana O yüzden demedim mi? mi boşanalım. Esra Hanım. Biz bir haftalık evliydik ben sana boşanalım dedim. Ben Aynen. seni hiçbir zaman eş görmedim ki. Sen Niye benim evlendin? ne zaman dedin o kelimeleri? Allah'ını Tatlı seversen. Anne, kurusu, bir hafta hastane, geçti, boşanalım demedin aynen, mi? Aynen hiç aynen. Nikahtan sonra İstemiyorum. mı? Sen Aynen. hiçbir zaman demedin o kelimeyi bana. Aynen. Niye yediremiyorsun? Doğa evlilik Bunu dediğin kabul-